Umbutho ongekho phantsi korhulumente iGod Cares ukholelwa kulokuba ukuze kuliwe ngempumelelo idabi lokuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana kufuneka kwakhiwe amakhaya azinzileyo kuncedwe amaxhoba kwankqu nabenzi bobubi. Our only objective with this project is to save lives and to change a trajectory and to change how people view South Africa, not just us, but even the generation to come. Lo mbutho uthi kubalulekile ukuba benzi bobubi bafumane ululeko lwasengqondweni ukuze batshintshe indlela yokwenza. By getting the fathers out of prisons, restoring the unit, making better families, making better communities, making better. Do you understand? That is what it's going to be about. That is our purpose. Ezinye inkqubo zigxile ekulweni nokuxhatshazwa kwabantwana. They take responsibility, one, for the violence. They take responsibility for the shame. And they feel accountable then to protect and defend both the victim parent but as well as the perpetrator. So these kids are in a very difficult position and we need to come in and help them sift through the emotions. Kulonyaka uzayo lo mbutho uza kuvula i-app ejoliswe ukulwa nokuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana. Eliqonga liza kunceda amaxhoba ukuba afumane uncedo kubahlobo, abamelwane, iintsapho noluntu ngokubanzi.